Isixeko saseKapa siphehlelele indlela yokulondoloza amanzi kule veki. Oku kuza emva kwezifundo abazifumene kwimbalela egqubayo kunye nombhodamo wokushokoxeka kwamanzi kwiminyaka emibini edluleyo nokuza kusetyenziswa kwizicwangciso zexesha elizayo neziquka ukuxutywa kwamanzi kwakunye nokungathembeli emanzini afumaneka ngaphezu komhlaba kuphela. Isixeko saseKapa besebenzisa amanzi emvula namadama kwikhulu leminyaka edluleyo, kodwa umbhodamo wokushokoxeka kwamanzi kuphantse kwenza esi sixeko saba sesokuqala ukungabi nalo neqabaza lamanzi kwihlabathi. Abahlali bangenelele ngokusabela iphulo lokulondolozwa kwamanzi. In a water-sensitive city, we interact with the urban water cycle in ways that provide water security through efficient use of diverse available resources, enhance and protect the health of our waterways, wetlands and coast. Ukusitshulwa neengcambu kwezityalo ezilukhula nokuxoza mphini wumbi ekombeni amanzi namaziko okucocwa kwamanzi kube likhubalo ekuqandeni ingxaki yamanzi konga i-2.6 billion liters yamanzi ngonyaka. Kuchithwe iibhiliyoni zeerandi ekuphuculeni umgangatho weziseko zophuhliso namanzi. During this financial year, we are spending 850 million rand on our wastewater treatment works, and that goes up to 1.4 billion by 2023. Ukunqongophala kweenkcukacha zoguquguquko lwemozulu kubangela ikamva elimfiliba, kodwa amaphulo esixeko saseKapa aqinisekisa ukuba umbhodamo wokushokoxeka kwamanzi ungaphinde ubonwe kwesi sixeko.